Jeruzalem, odbacio je mačji šljem, skinuo se gol i sunčo se. A zlatne prnje sunčane poprilično ne priliče, ljudi žure, žure, on ne žuri se. Za ponašanje svi čekaju obraćanje, tu već sjela je u prve redove. Izvana stiže ravno u procesiju i čudi se, obukli su halje, dijele štitove. Be